1 Timotius bab 1. Daripada Paulus, Rasul Kristus Yesus, dengan perintah Allah penyelamat kita dan Kristus Yesus, harapan kita. Kepada Timotius, anak sejatiku dalam iman. Semoga Allah Bapa dan Kristus Yesus Tuhan kita menganugerahimu kasih kurnia, belas kasihan dan kesejahteraan. Sebagaimana telah kutegaskan kepadamu ketika aku bertolak ke Makedonia, supaya kamu tinggal di Efesus untuk memerintahkan beberapa orang berhenti daripada menyebarkan ajaran sesat, mendengar cerita dongeng dan salah sila yang panjang. Semua itu hanya menimbulkan pertengkaran dan tidak membawa ke jalan Allah yang berasaskan iman. Tujuan perintah ini ialah kasih yang datang daripada hati yang suci, hati nurani yang bersih, dan iman yang ikhlas. Sesetengah mereka telah menyimpang daripadanya dan berpaling kepada perbincangan yang sia-sia. Mereka hendak menjadi guru hukum, tetapi mereka tidak memahami apa yang dikatakan mereka dan hal-hal yang ditegaskan mereka dengan begitu yakin. Tetapi kita tahu bahwa hukum adalah baik jika digunakan dengan betul. Kita tahu bahwa hukum diadakan bukan untuk orang yang benar, tetapi untuk orang yang hidup berleluasa dan ingkar, untuk orang yang tidak taat akan Allah dan yang berbuat dosa, untuk orang yang tidak saleh dan yang mengutamakan dunia, untuk pembunuh ibu bapa sendiri, serta untuk semua pembunuh. Selain itu juga untuk pencabul, untuk pemburit, untuk penculik, untuk pendusta, untuk saksi palsu, dan untuk orang yang melakukan apa sahaja yang bertentangan dengan ajaran benar yang berasaskan Injil mulia Allah yang terpuji. Injil inilah yang diamanahkan kepadaku untuk disampaikan. Aku bersyukur kepada Kristus Yesus, Tuhan kita, yang telah menguatkanku, karena Dia menganggapku setia, lalu memberiku tugas itu. Walaupun dahulu aku seorang yang kufur, menganiaya dan ganas. Namun demikian, aku dikasihaninya karena aku telah melakukan semuanya itu ketika aku jahil dan tidak beriman. Tuhan kita melimpahkan kasih kurnia-Nya kepadaku dengan iman dan kasih dalam Kristus Yesus. Pernyataan ini benar dan harus diterima sepenuhnya. Kristus Yesus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang yang berdosa. Akulah orang yang paling berdosa. Namun demikian, justru itulah aku dikasihani, supaya Yesus Kristus dapat menunjukkan kesabarannya yang tidak terhingga, sebagai contoh kepada orang yang akan beriman kepadanya untuk hidup kekal. Penghormatan dan kemuliaan selama-lamanya kepada Raja segala zaman, Allah yang kekal, yang tidak dapat dilihat, dan yang esa. Amin. Perintah ini kuamanahkan kepadamu, anakku Timotius, menurut apa yang telah dinubuatkan tentangmu, supaya dengan mematuhinya, kamu akan perjuangkan perjuangan mulia ini, sambil berpegang kepada iman dan hati nurani yang bersih. Ada yang membelakanginya lalu memusnahkan iman mereka. Antaranya ialah Himenius dan Alexander, yang kuserahkan kepada iblis, supaya mereka insaf daripada mengkufuri Allah. 1 Timotius bab 2. Pertama-tama aku menyeru supaya permohonan, doa, syafaat dan kesyukuran dinaikkan untuk semua manusia. Untuk raja-raja dan semua yang memegang kuasa, supaya kita hidup aman tenteram, saleh dan penuh hormat. Inilah yang baik dan diridai oleh Allah penyelamat kita, yang berkehendakan semua manusia diselamatkan dan mengetahui apa yang benar. Hanya ada satu Allah, dan hanya ada satu pengantara antara Allah dengan manusia, yaitu seorang insan, Kristus Yesus. Dia telah menyerahkan dirinya untuk menebus dosa seluruh umat manusia, dan hal ini akan dipersaksikan pada masanya. Itulah sebabnya aku dijadikan pemberita Injil dan Rasul. Aku berkata benar, aku tidak berdusta, dan sebagai pengajar kepada bangsa asing dalam iman dan kebenaran. Oleh itu, aku menyeru kaum lelaki di mana-mana sahaja, supaya berdoa serta menadahkan tangan yang suci, tanpa kemarahan atau perselisihan. Aku juga menyeru kaum perempuan
supaya berpakaian serta menghias diri dengan sopan santun dan sederhana. Jangan berhias dengan jalinan rambut yang berlebihan, atau dengan emas, ataupun mutiara, maupun pakaian yang mahal-mahal. Hiasi diri dengan perbuatan baik yang sepatutnya bagi perempuan yang mengaku kesolehannya. Perempuan hendaklah belajar dengan senyap dan rendah hati. Aku tidak membenarkan perempuan mengajar atau memerintah lelaki. Dia harus berdiam diri. Kerana Adam telah dicipta dahulu, kemudian barulah Hawa. Dan bukan Adam yang terperdaya, tetapi perempuan itu yang terperdaya, lalu melakukan dosa. Walaupun demikian, perempuan akan diselamatkan dengan melahirkan anak jika mereka tetap dalam iman, kasih, dan kesucian dengan penguasaan diri. 1 Timotius bab 3. Kata-kata ini benar. Jika seseorang ingin menjadi penyelia jemaah, maka dia ingin akan pekerjaan yang baik. Seorang penyelia jemaah haruslah tidak bercela. Dia harus beristri seorang sahaja, mengamalkan kesederhanaan dan penguasaan diri, dihormati, meraihkan tetamu dengan tangan terbuka, dan berkebolehan mengajar. Dia seharusnya bukan pemabuk, tidak melakukan kekerasan, lemah lembut, bukan kaki gaduh, dan tidak tamak akan uang. Dia mesti tahu mengurus rumah tangganya dengan baik dan mendidik anak-anaknya supaya bersikap taat dan hormat. Jika seseorang tidak tahu mengurus rumah tangganya sendiri, bagaimanakah dia hendak mengurus jemaah Allah? Dia seharusnya bukan seorang yang baru beriman, takut kalau dia menjadi sombong dan dikutuk seperti iblis dahulu. Dia mestilah mempunyai nama yang baik dan dihormati oleh orang di luar jemaah, supaya dia tidak dicela dan terjerumus ke dalam perangkap iblis. Penolong jemaah juga haruslah orang yang dihormati, bukan orang yang lidah bercabang, pemabuk, atau mengejar keuntungan secara haram. Mereka hendaklah berpegang teguh pada rahasia iman dengan hati nurani yang suci. Tetapi mereka harus diuji terlebih dahulu, dan jika didapati mereka tidak bercela, barulah dijadikan penolong jemaah. Begitu juga istri mereka, mestilah orang yang dihormati, tidak memfitnah orang, mengamalkan kesederhanaan dan penguasaan diri, dan jujur dalam semua hal. Setiap penolong jemaah haruslah orang yang hanya beristri satu, dan mendidik anak-anak, serta mengurus rumah tangga dengan baik. Penolong jemaah yang telah menjalankan tugas dengan baik akan dihormati dan menjadi amat yakin dalam iman dalam Kristus Yesus. Aku menuliskan hal-hal ini kepadamu, sungguh pun aku berharap akan dapat mengunjungimu tidak lama lagi. Namun demikian, kalau aku tidak dapat datang dengan cepat, aku menuliskannya supaya engkau tahu bagaimana seharusnya berkelakuan dalam keluarga Allah, yaitu jemaah Allah yang hidup, tiang dan asas kebenaran. Tidak dapat dinafikan betapa mulianya rahasia iman. Dia telah menampakkan diri sebagai manusia, dinyatakan benar oleh Roh Kudus, dilihat oleh para malaikat, dikabarkan kepada bangsa-bangsa, dipercayai di seluruh dunia, dinaikkan dengan kemuliaan.